Ils sont les rares seuls qui s'appliquent à panser mes blessures aujourd'hui. Leur effort est tellement vain, mais s'ils savaient comme cela m'aide à tenir le choc. Les enfants que j'ai moi-même élevés avec amour sont devenus ma propre tragédie. Ce sont eux qui m'étouffent et me transpercent de toutes parts. Ce sont eux qui me criblent de balles et me ceinturent d'autoroutes grises et sèches. Ce sont eux encore qui sans relâche me piétinent et m'écrasent, comme si j'étais aussi rude qu'ils le sont avec moi. Mes propres enfants. Pourquoi devrais-je continuer à les nourrir si ce sont eux qui m'accablent ? Leurs corps battent en permanence, lancinant et brûlant d'exploser. Mais de ces corps ne s'échappe plus aucune âme. Et pourtant j'avais tout fait pour. Chacun a tourné son corps sur lui-même et épaissi ses écailles. Leurs yeux se sont retournés et leur âme s'est retrouvée coincée entre peau, sang et ténèbres. Et si parfois sa lumière paraît derrière le dôme épais et imperméable de leurs yeux, elle ne saurait trouver d'issue à ces pantins de chair alourdis et caresser un peu le réel pour lentement les adoucir. Pantins de chair, cadavres livides, zombies assourdis et ignorants fantômes, la vivacité naturelle de chaque âme n'est devenue qu'un râle unique, fait de millions de crânes incapables de se contempler. C'est pas normal. Non, c'est pas normal. Il devrait déjà être rentré à cette heure-ci normalement. Pourquoi c'est si lent? T'inquiète pas, elle devrait pas tarder. Alors? Ils ont pas réussi. Non. Pourquoi? Ils vont bien au moins. Ils ont paniqué au dernier moment, un flic les a vus et elles se sont fait choper. Putain, c'est pas possible. Tout était prêt pourtant. Faudra tout recommencer. Mais elles sont où là? Je sais pas, sûrement GAV. Ils m'ont dans la merde. Elle n'avait qu'à réussir. Juste un coup de couteau et s'en aller. Il y avait que ça à faire. On fait quoi maintenant? Faut retrouver un moment où les bassines sont sans surveillance. C'est tous les mois. On va devoir retravailler ça pendant 1 mois. On perd trop de temps là. Ouais, mais on n'a pas le choix. Si la prochaine fois ça marche, on sauve une grosse quantité d'eau. Et ça, tu le sais très bien. On serait peut-être plus efficace ailleurs, non? Là, on prépare une action pendant plusieurs mois. Tout ça pour que ça tombe à l'eau parce qu'un faf est venu nous emmerder. Ça casse les couilles. Si ça marche pas, la prochaine fois, je pars de l'orga. S'il vous plaît, c'est pas le moment de s'engueuler. On a déjà 2 camarades en garde à vue. Si en plus on perd notre sang-froid ici, c'est la merde pour toute leur gars. On doit pas craquer. Sinon, tout le mois dernier, on aura taffé pour rien. Et elles se seront fait choper pour rien. Faut juste qu'on trouve un truc à faire. Encore 1 mois et ce sera bon normalement. Encore un mois. Bon. Je vais voir ce qui se passe dehors. Vous restez là, je vais choper les infos. La cerise me manque. On n'avait pas le choix, tu le sais très bien. C'est très bien comme ça. Ouais, mais j'ai l'impression qu'on n'a pas tout essayé. On devait se battre pour la garder. On a baissé les bras comme des lâches.
Elle tombait en ruine, on n'avait pas le choix. C'est ta nostalgie qui parle, là. Faut que tu tournes le dos, que tu recommences à te battre. On a tout fait, putain. Et toi, tu restes là, bloqué, à jamais rien faire. T'abuses, putain. Calme-toi, Hugo. Mais bouge-toi, merde. Tu te plains, mais tu fais rien. Tu lis, mais à quoi bon? Tu te palabres sans jamais rien faire. Hugo, ta gueule. Je te demande juste de te bouger pour une fois. Fais rien, là, je passe mon temps à attendre. Hugo, ta gueule, putain! Je t'aime, tu le sais. Moi aussi. Ils pourront pas nous séparer. Non, t'inquiète pas, dans tous les cas, ils ont tout prévu. Mais j'arrive pas à leur faire confiance. C'est pas comme si on avait le choix de toute façon. Oui, mais je me sens impuissante. Je sais, mais on n'est pas en capacité d'agir. Ils nous ont laissé tomber. Je t'ai aimé. Et ces instants d'éternité me suffisent pour apprécier ma vie. Une infime seconde de ta présence justifie l'infinie douleur de notre perte. Longtemps j'ai pris ma plume pour une épée. À présent je connais notre impuissance. Invective, ces ultimatums de l'impuissance. Le temps d'apprendre à vivre il est déjà trop tard.
On est tous foutus de toute façon. Faut rire ceux qui essayent d'agir. Ils avaient déjà tout prévu. Les élites savaient très bien. Ils nous ont laissé crever la gueule ouverte comme des chiens. Ils nous ont qu'applaudi que quand on s'entre-dévorait. Nous, on n'a rien fait. On préférait boire ou faire du cynisme. Alors qu'on savait bien. On savait très bien que la catastrophe s'avançait vers l'humanité. La nature n'avait aucune limite. Se déchaîner sur nos pauvres corps livides. Errant entre ces immeubles qui nous absorbent. Nous anonymisant. On s'entretuait, s'entre-annihilait. On détruit notre propre chair par la remords. Culpabilité. Et ça, ils le savent très bien. Pourtant, qu'est-ce que ça les arrange, putain? Ils rigolent. Ils font des paris pour savoir qui crèvera en premier. On est que des charognes de toute façon. Du fric potentiel, de la thune en devenir. Ils ont tout de leur côté. Le fric, les flics, les médias. Et nous, qu'est-ce qu'on a? L'espoir. Le plaisir dans la lutte. Le temps qui s'écoule. Sans que l'on puisse rien faire. Et tu verras, frère. On va le faire. On va se refaire. Surtout, on va le faire, ce nouveau monde. Qu'on soit 2, 10, 100, 1000, qu'importe. On va le faire, il faut qu'on le fasse. Tu sais ce qu'on dit de toute façon. Hein. Après le déluge, il y a l'espoir. Et de ces décombres, naîtra un nouvel homme. Plus sophistiqué, plus grand, plus fort, plus puissant. Mais aussi plus complexe, plus touchant, plus personnel. Moins complexé, moins viriliste. Plus universel donc. Et aussi plus personnel. On va le faire, je t'ai dit. Mon frère, mon camarade, qu'importe. De toute façon, il faut qu'on le fasse, il faut qu'on y croie. Sinon, autant se suicider directement. J'en ai marre. J'en ai marre d'attendre en buvant, en attendant quelque chose qui n'adviendra pas dans tous les cas. Faut qu'on le fasse, qu'on soit une dizaine. Mais si on n'est que 2, on sera 2 pauvres fous à imaginer un nouveau monde se dessiner. Un monde différent de celui qu'on nous impose. Un monde meilleur, différent, qui change, qui évolue, mais qui fait peur. Mais qui nous permettra pour une fois, pour une seule putain de fois, de sentir l'horizon se dessiner. De respirer, de le sentir arriver. De le sentir près de nous. J'ai hâte de voir le soleil couler sur notre peau. Hâte de voir la terre s'effondrer sur elle-même, les gratte-ciels s'écrouler, les rivières déborder et la mer se déchaîner. Nos propres enfants dévorer nos entrailles, nous forcer à manger nos propres parents. J'ai hâte, j'ai hâte. Hâte de voir la mort en face, hâte de voir notre monde s'écrouler, de nous voir nous entretuer, nous entre-dévorer. Hâte de voir le regret dans nos yeux, hâte de les voir à genoux, les mains debout, pardonnant je ne sais qui qu'ils auraient offensé. Hâte, hâte. J'ai toujours hâte de voir les banquiers, les commerçants, les politiques, les gauchistes, les droitards, tous venir se plaindre, pardonner, regretter d'avoir agi comme ils ont agi. J'ai hâte, hâte. On rira, on s'applaudira, puis on s'embrassera. On se serrera dans les bras, on baisera jusqu'à l'épuisement d'avoir mis fin à tous nos espoirs. On regardera l'abîme et on y plongera. On s'y jettera dans la plus grande joie, sans espoir, sous une raison accablante. J'ai hâte. Hâte de voir les gens tomber, les oiseaux chuter, les eaux monter, les étoiles choir sur nos corps se détruire, nos corps pourrir de l'intérieur. J'ai hâte de voir la beauté de ce qui nous attend, de voir la haine devenir amour, la peine soulagement, la tristesse joie, la raison folie. Hâte d'enfin y voir clair, d'y voir une lueur, d'en finir. Hâte de sentir le poids des astres, de voir l'instant éternel de notre commune finitude, de nous perdre dans le cosmos, de nous jeter dans le vide nous abstraire du réel, de notre réel, de leur réel.
Hâte de voir la fin, et ce sera beau. Hâte d'apprendre à mourir, de refermer ce livre. Hâte de me perdre pleinement, tout abandonner. Hâte de pour une fois sentir la vie. Hâte de comprendre ce que j'ai été, de ce que nous avons été. Hâte de comprendre ce que nous avons fait. Hâte de pouvoir ignorer tout ce bruit et toute cette fureur. Hâte de faire face à la nuit. Elle nous recouvre. On sera bien dans notre nuit commune.